receive one word from you. Und lass uns ein Wort von dir empfangen, o Herr. In the name of Jesus, Im I pray. Namen Jesus habe ich gebetet. Amen. Amen. You can put your hands together for the Ihr Lord. könnt der Herr einen Applaus schenken. Bleib einfach in dieser Haltung. Reste dans cette atmosphère Wir singen nur dieser Satz, et was chante mir seulement persönlich cette, berührt hat. chante seulement cette parole, ce refrain qui m'a touché. Das soll dein Gebet heute früh sein. Nochmal, gib mir ein neu und geteiltes Herz. Tu vas acclamer pour le roi des rois. Du wirst der König des Königs einen Applaus schenken. Et tu peux prendre place. Und du darfst dich Danke an hinsetzen. das Lobpreisteam. Merci à notre équipe de Danke für louange. diese wunderbare Zeit. Merci pour ce temps merveilleux. Und ja, das ist mein Herz, wirklich, dass wir eine Gemeinde sein. Et ça, c'est vraiment mon état d'esprit, que nous soyons une église Eine Gemeinde, die Gott richtig anbetet. qui adore véritablement Dieu. Die nicht nur Gott anbetet, aber die versteht auch, was Anbetung ist. Une église qui n'adore pas seulement Dieu, mais qui comprend, okay, just not a church who is going to worship God, but who is also going to understand what worships mean. Dankeschön, Sabine, aber ich werde auf Französisch predigen, damit ich schneller gehe. Okay, Sonst ich übersetze verliere ich also Zeit. auf Deutsch. Ja, genau. Pass. Amen. Amen. Sans plus tarder, je remercie Dieu de m'avoir fait la grâce d'être là devant. Ich bin der Herr dankbar für die Gnade, die mir erwiesen hat, heute Parce que vorne zu stehen. Ce n'est pas donné à tout le monde. Denn es ist nicht jedem gegeben. Mais je remercie aussi le pasteur et tout son collège pastoral ainsi que vous l'Église de me faire à nouveau confiance de pouvoir me tenir ici. Und ich bin auch dem Pastor sowie die Leiter der Gemeinde und die ganze Gemeinde dankbar, dass ihr mich anvertraut, damit ich hier vorne stehen darf. Jour après jour, je me rends compte à quel point, sérieusement, pour moi, prêcher devient... Je commence à être sensible à cela. Il y a une certaine peur qui s'élève en moi. Je vais vous expliquer pourquoi. Also Tag und Tag ich verstehe oder ich merke, wie das Predigen ein sensibles Thema für mich wird. Ich habe so eine Furcht, was dies angeht. Parce qu'il y a un jour où Dieu me posera la question, Denn es gibt einen Tag, wo der Herr mir die Frage stellen wird: qu'as-tu réellement dit à mon peuple? Was hast du wirklich mein Volk weitergegeben? Et je crois que cela doit aussi être une question à nous tous. Und ich glaube, das ist auch eine Frage, die wir uns alle stellen Est-ce que müssen. nous transmettons Sind wir wirklich dabei, les désirs de nos cœurs? die Wünsche unserer Herzen zu vermitteln, Ou est-ce que nous transmettons oder la parole de Dieu? sind wir dabei, das Wort Gottes zu vermitteln? Amen. Amen. Sans plus tarder, nous allons lire dans Actes chapitre 8, Ohne zu zögern lesen wir in Apostelgeschichte Kapitel 8, le verset 18 à 21. Vers 18 zu Donc tu 21. m'interprètes directement. Ich lese also gleichzeitig mit ihm vor. Actes chapitre 8, vers Apostelgeschichte Kapitel 8, 18 à 21. Vers 18 zu 21. Voyant que l'Esprit Saint était donné lorsque les apôtres posaient les mains sur les gens, Simon lui offrit de l'argent. Als aber Simon sah, dass durch das Auflegen der Hände der Apostel der Geist gegeben wurde, brachte ihnen Geld En disant, und sagte: accordez-moi aussi ce pouvoir que celui sur lequel je poserai les mains reçoive le Saint-Esprit.
gebt auch mir diese Macht, dass dem ich die Hände auflege, den Heiligen Geist empfängt. Mais Pierre lui dit, Petrus aber sprach zu ihm, que ton argent soit perdu avec toi, dein Geld fahre mit dir ins Verderben, puisque tu as cru que le don de Dieu s'achète à prix d'argent. weil du gemeint hast, dass die Gabe Gottes durch Geld zu erlangen Le sei. verset 21 est très fort. Vers 21 ist richtig stark. Tu n'as ni part, Du hast weder Teil ni héritage noch Recht dans cette affaire, an diese Sache, car ton cœur n'est pas droit devant Dieu. denn dein Herz ist nicht aufrichtig vor Gott. Amen. Amen. Notre thème ce matin, Das Thema heute c'est une früh question que je me suis posée, ça fait une semaine ou même deux. ist eine Frage, die ich mir vor 1 oder 2 Wochen gestellt habe. Le thème c'est, Und das Thema lautet, qu'est-ce qui me pousse à servir Dieu? was treibe mich dazu, Gott zu dienen? J'aimerais que ça soit ta question. Pour celui qui pense qu'il sert Dieu, Und ich möchte, dass es deine Frage wird, zumindest für derjenige, der meint, dass er Gott dient. pose-toi la question, Stell dir die Frage, quelle est en réalité la véritable raison du service? was sind eigentlich die Gründe meinen Dienst? Pourquoi est-ce que je sers Dieu? Warum diene ich Gott? Dans ce texte, pour comprendre ce contexte, Und in dem Text, damit wir wirklich den Kontext verstehen, Paul donne l'instruction de persécuter l'Église. hat Paulus diesen Hinweis, diesen Befehl gegeben, die Gemeinde zu verfolgen. L'Église commence à subir la persécution. Und die Gemeinde hat angefangen, die Verfolgung zu Et erleben. les gens s'éparpillaient de partout, du moins les chrétiens. Und die Leute gingen Fliehen. durcheinander, die waren dabei zu fliehen davor. Et parmi ces chrétiens de l'Église primitive, Und unter alle Christen der ersten il y avait Gemeinde un homme qui s'appelait Philippe, gab es einen Mann, der Philipp genannt war. qui s'est retrouvé en Samarie. Der befand sich in Samaria. Arrivé là-bas, il a commencé à faire des grandes choses. Il parlait de Jésus, il faisait des miracles et des prodiges et les gens étaient étonnés. Und dort fing er an, große Taten zu tun, Wunder zu tun. Und Leute waren wirklich erstaunt. Mais la même Bible nous dit ceci. Aber die gleiche Bibel lässt Dans uns doch cette ville-là en wissen, Samarie, genau in der Stadt là in où Philippe faisait Samaria, toutes ces grandes choses, là où les gens venaient à Christ au travers de l'œuvre de Philippe, da wo Philippus wirklich all diese Wunder gemacht haben, wo Leute zu Christus dadurch gekommen il sind, y avait un homme qu'on appelait Simon. gab es einen Mann, der man Simon nannte. Lui aussi faisait quasiment les mêmes choses que Philippe. Der machte auch Wunder wie Philippus. Les gens étaient attirés par ce qu'il Und faisait. Leute waren auch angezogen von dem, was er machte. Et la Bible précise que du plus petit au plus grand. Und die Bibel betont sogar von dem Kleinsten zu der Größten. Et dans d'autres versions, on dit même que les gens venaient le consulter. Und in anderen Bibelversionen steht geschrieben, dass Leute zu ihm gekommen sind, um Ratschläge von ihm zu Les gens disaient bekommen. même que lui, il a la puissance de Dieu, celle qu'on appelle la grande. Und Leute haben sogar gemeint, er ist derjenige, der die richtige Macht Gottes hat. Ce qui est intéressant, Und das, was lorsque interessant Philippe a ist, commencé à prêcher, à Als- évangéliser en Samarie, als Philipp angefangen hat zu predigen, zu evangelisieren in Simon a Samaria, aussi cru. hat auch Simon geglaubt. Et il s'est aussi fait baptiser comme tous les restes en Samarie. Und er hat sich auch taufen lassen wie alle anderen in Samaria. Alors, la portée de l'évangile était tellement puissante que les apôtres sont venus voir ce qui s'est passé en Samarie, Und die- notamment Pierre et Jean. Und die Wirkung der Taten von Philippus waren so groß, dass die Apostel gekommen sind, um zu sehen, was passiert. Und unter den Aposteln gab es Petrus und Johannes. Et quand ils sont arrivés, ils ont dit non, vous devez être baptisés du Saint-Esprit. Und als Petrus und Johannes ankamen, sagten sie, die Jünger, die Leute, die umgekehrt, die zu Gott gekommen sind, müssen getauft werden Et im ils ont Geist commencé à Gottes. imposer les mains pour que les chrétiens, les fidèles reçoivent le Saint-Esprit. Und sie fingen an, Hände aufzulegen, damit die Christen den Heiligen Geist empfangen. C'est là qu'intervient ce texte qu'on a lu. Und da kommt der Text, was wir gelesen Simon, haben. voyant cela, Simon sah il es dit, mais en fait, c'est intéressant cette affaire. und er sagte, das hier ist aber interessant. Comment est-ce que je peux Wie faire kann ich dazu kommen? pour avoir ça? Wie kann ich diese Gabe C'est là bekommen? qu'il est allé
proposer de l'argent Und so ging und hat Geld afin de vorgeschlagen. recevoir l'Esprit. Wollte Geld geben, den Geist zu Comme ça, quand empfangen. il va imposer les mains, les gens vont tomber. So dass, wenn auch die Hände auflege, dass Leute umkippen oder Quand vous fallen. voyez l'attitude de Simon, Und wenn wir die Haltung Simon c'est anschauen, quelqu'un qui a cru. La Bible le confirme. das ist eine Person, die an Gott geglaubt hat. Das bestätigt uns die Quelqu'un qui Bibel. s'est fait baptiser. Das ist eine Person, die getauft worden Qui ist. suivait même Philippe comme tous les autres. Das ist eine Person, die Philippus nachgegangen ist wie alle anderen. Mais son cœur par rapport au service Aber sein Herz bezüglich dem Dienst reposait sur ses intérêts. war irgendwie motiviert oder durch seine eigenen Interessen. Parce que dans son ancienne vie, Denn in seinem alten c'était Leben quelqu'un qui faisait des merveilles, war es eine Person, die Wunder getan hatte, mais en retour, il recevait de l'argent. die aber etwas dagegen bekommen Et à hatte. combien plus forte raison nous avons essayé de monnayer la grâce de Dieu dans nos vies. Und wie oft haben wir es versucht, Geld zu bekommen im Gegen von der Gnade Gottes in unserem Tu vas te Leben. poser la question, mais moi je ne demande pas l'argent. Du quand willst je- dir quand die je prie pour Frage les gens. stellen, ich frage aber nicht nach Geld, wenn ich für Leute bete. Mais j'aimerais te poser une question. Aber ich möchte dir eine Frage Qu'est-ce qui stellen. te pousse à prophétiser sur les gens? Warum prophezeist du auf Menschen? Qu'est-ce qui te pousse à prendre du temps pour prier pour quelqu'un? Was sind deine Motive, Zeit zu nehmen, für eine Person zu beten? Quand tu regardes l'état de ton cœur, Wenn du wirklich den Zustand deines Herzens siehst, est-ce réellement pour la gloire de Dieu ou pour que tu sois vu? tut es wirklich die Herrlichkeit Gottes oder angesehen zu Parce que werden? Simon Denn Simon était sur la place publique. war wirklich auf einem öffentlichen Platz. Il était sur le feu des projecteurs. War wirklich gut angesehen. Et son désir, Und sein c'était Wunsch lui. war ihm selbst. Ça lui faisait du bien que les gens viennent vers lui. War der Mittelpunkt seines Wunsches. Es hat ihm gut getan, dass Leute zu ihm C'est kommen. pourquoi ce qu'il avait entraîné, c'est la magie. Quand vous lisez, il faisait de la magie, pour être clair. Und wenn wir richtig lesen, war jemand, der Zauberei gemacht hat. Parce que la seule motivation de rendre service en Samarie, Denn seine einzige Motivation, Menschen zu dienen in Samaria, c'était sa personne. war seine eigene Je Person. crois qu'il est important Und ich glaube, es ist wichtig pour toute personne qui sert für Dieu alle Leute, die Gott dienen, de se poser un moment la question, dass wir uns mal eine Frage stellen. qu'est-ce qui me pousse réellement à servir? Und die Frage wäre, warum diene ich wirklich Gott? Et je crois pour tout serviteur sérieux, Und ich glaube, für alle Diener, die es ernsthaft meinen dans mit ton Gott, parcours de la foi, in deinem Laufbahn, im Glauben, il arrive à un moment, in deinem Wandel, gibt es einen je te Zeitpunkt, pose vraiment la question, wo du dich wirklich die Frage stellst, geht es wirklich nicht? Geht es wirklich um mich oder um Gott? est-ce qu'il s'agit de moi ou de Dieu? Amen. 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 Vous êtes encore avec moi? Seid ihr noch mit mir? Très bientôt, je vais finir. Bald werde ich zu Ende sein. Parce que c'était vraiment une question qui, personnellement, moi, m'a bougé le cœur. Denn es ist eine Frage, die mein Herz bewegt hatte. Pierre, Jean lui disent, Petrus und Johannes donc sagten tu zu ihm, penses du glaubst que also, tu peux monnayer le don que Dieu a fait. dass du die Gabe Gottes kaufen kannst mit Geld. Combien de fois on a pris 3 jours, 1 semaine, 2 semaines, 21 jours de prière. Je veux, Seigneur, je vais te chercher. Et la seule motivation pour laquelle nous sommes allés prier, c'est parce qu'on veut démontrer aux gens la puissance de Dieu. Wie oft haben wir uns Zeit genommen im Fasten, 3 Tage, 2 Wochen, 21 Tage, wo wir gesagt haben, Herr, ich sehne mich nach deinem Angesicht. Aber die einzige Motivation dahinter war es, die Menschen zu zeigen, wie wir die Macht Gottes Tu t'es laissé veröffentlichen former, je können. vais apprendre ceci, je vais faire la théologie, je vais apprendre la technique. La seule raison derrière cette chose, c'est que tu veux qu'on sache que non, lui là, s'il n'est pas là, nous sommes foutus. Und du hast dich ausbilden lassen, du hast gesagt, ich werde Technik lernen, ich werde ein Instrument spielen lernen. Aber die einzigen Gründe dahinter waren wirklich, dass die Gemeinde versteht, wenn du nicht da bist, dann können wir keinen Gottesdienst Et durchführen. nous appelons, vous savez, les consacrés de l'Éternel. Und unsere Gemeinde heißt die Geweihten des On met Herrn. virgule, Und wir machen da ein Komma. nous sommes une église missionnaire. Und wir sagen, wir sind eine missionarische Gemeinde. J'ai une question à te poser. Ich habe aber eine Frage, die ich dir Chaque fois que tu es stellen en möchte. mission,
Jedes Mal, wo du unterwegs bist Parce auf que nous sommes tous en Missionsreise, denn wir alle, wir machen eine Que ce soit ici Mission. à Nürnberg, Sei es hier in que ce soit Nürnberg dans les autres endroits du monde. oder in andere Städte der Welt, wo wir sind. Quel est le nom que les gens gardent? Est-ce que c'est ton nom ou le nom de Dieu? Wenn du unterwegs also bist, an welchen Namen erinnern sich die Leute? An deinen Namen oder an den Namen Quand Gottes? vous voyez, désolé, je vais prendre un exemple qui m'a choqué hier. Comme Ich- par hasard, Dieu m'a donné cette vidéo-là. Par hasard. Ich nehme ein Beispiel, was gestern mir schockiert hat, was ich gestern per Zufall Je gesehen suis habe. tombé sur une vidéo dans une église. Il y avait des femmes remplies. Toutes elles étaient en robe de mariage. Ich habe ein Video gesehen, wo es war in einer Gemeinde und es gab nur Frauen, die bekleidet waren mit Hochzeitkleid, C'était en Afrique. Brautkleid. Das war in Afrika. Et la seule raison de leur réunion, Und der einzige Grund, warum sie sich versammelt c'était de hatten, prier pour le mariage. war es zu beten, um eine Ne Hochzeit me zu comprenez pas bekommen. mal. Versteht mich C'est bitte bien nicht de prier pour falsch. toutes ces choses. Es ist gut, dass wir dafür Mais vous beten, voyez toute une foule de aber personnes ihr seht eine Menge von chercher Menschen, Dieu matin, midi, soir pour die leur sich nach propre Gott intérêt. sehnen, also früh, Mittag und Abend, aber allein um die eigene Interesse. Parce qu'en réalité, quand vous voyez la demande de Simon, Denn wenn ihr wirklich diese Frage von Simon betrachtet, c'était pour qu'on parle de lui. Il a Das aussi war- imposé les mains. das- Les gens ont aussi reçu l'esprit. es war, damit man auch über ihn spricht, dass man sagt, okay, Simon kann auch die Hände auflegen und Menschen werden den Geist Gottes Ça ne empfangen. suffisait pas que Pierre et Jean le fassent. Es war für ihn nicht ausreichend, Il dass fallait qu'on attache Petrus, aussi son nom là-bas. Amen, es war für ihn nicht ausreichend, dass Petrus und Simon es getan haben. Er wollte auch, dass sein Name mit dem Tat verbunden war. Quelles sont les réelles motivations? Pourquoi est-ce que nous servons vraiment Dieu? Was sind unsere wahre Motivationen? Warum dienen wir wirklich Pourquoi Gott? tu viens mardi? Warum kommst du am Pourquoi Dienstag? est-ce que tu viens dimanche? Warum kommst du am Sonntag? Pourquoi tu investis tes finances dans l'église? Warum gibst du Geld in der Ton Gemeinde? temps. Deine Zeit, warum Et gibst du deine parfois même Zeit tu zu sacrifies der ta famille. Gemeinde? Warum opferst du sogar manchmal deine Familie für den Dienst? Est-ce que c'est pour la bonne raison? Ist es wirklich für die guten Gründe? Est-ce que c'est pour la bonne raison? Hast du dabei wirklich gute Gründe? Matthieu chapitre 6, Matthäus Kapitel le verset 6, 33. Vers Jésus parle à 33. ses disciples. Jesus ein spricht Verset zu seinen Jüngern, das ist ein Bibelvers, was wir alle kennen. Cherchez d'abord les royaumes des cieux Und er sagt, sehnt sa euch justice. zuerst nach dem Reich Gottes et und le seine reste vous sera donné en Gerechtigkeit surplus ou und par-dessus den tout. Rest wird euch darüber hinaus Dans ce verset, gegeben. Jésus parle du salut. Und in dem Vers spricht Jesus über das Heil, Mais Jésus mentionne aussi quelque chose. aber Jesus spricht noch über eine andere Sache. Restez focus d'abord sur les intérêts du royaume. Er sagt, halt eure Fokus, eure Aufmerksamkeit zuerst auf die Interesse des Reichs Mais Gottes. nous, aujourd'hui, on utilise le royaume Aber pour wir- servir nos intérêts. Aber wir heutzutage, wir nutzen das Reich Gottes, um unsere eigene Interesse Et zu il y a un dienen. conflit si nous ne nous rendons pas compte. Und es gibt einen Konflikt und manchmal stellen wir es nicht mal fest. Les satanistes s'investissent matin, midi, soir, des semaines, des années à l'avance pour détruire des générations. Et toi, tu passes ton temps à prier pour tes intérêts propres. Es gibt zum Beispiel Satanisten, die sich investieren Montag, also in der Früh, Mittag und Abend, um Generationen zu zerstören. Aber du von dem Königreich Gottes, du arbeitest um deine eigene Interesse. Ce n'est pas pour nous condamner. Ich bin nicht hier, um uns zu beurteilen, Ne soyons pas frustrés. zu verurteilen oder zu richten. Lass Disons uns nicht d'abord Amen. frustriert sein. Amen. Lass uns Est-ce zuerst que nous Amen sommes dans la sagen. présence de Dieu? Sind wir noch in der Gegenwart Mais Gottes? vraiment, ce que le Seigneur m'a mis à cœur, c'est Aber de wirklich, das, was der Herr auf mein Herz gelegt hat, nous ist, interpeller. dass wir wirklich uns, dass ich uns ermahnen sollte. Vous allez me permettre de dire ça, mais c'est devenu très sérieux. Ich werde es wirklich sagen, aber es ist ernsthaft Vous pouvez geworden. rentrer dans une église, il y a 500 personnes Ihr könnt in eine Gemeinde gehen, wo es 500 Leute gibt, qui disent tous être chrétiens, ou die qui le alle sont même. meinen, die sind Christen oder die wirklich sogar Christen Mais en sind, réalité, aber in Tat, in der ils Wahrheit, sont en train de se servir du royaume sind sie dabei, den Königreich Gottes zu nutzen, pour servir leurs intérêts. ihre eigene Interesse zu erreichen. Seigneur, Hey. je te sers. Ich diene dich. Souviens-toi de ma famille. Erinnere dich an meine Familie.
J'aimerais vraiment qu'on me comprenne. Ich là. möchte, dass ihr mich versteht. Dieu nous bénit réellement quand nous le Ja, servons. Gott segne uns, wenn wir ihm dienen, das stimmt. Mais ne viens pas servir Dieu parce que tu attends en retour la bénédiction. Aber dien bitte nicht Gott, weil du erwartet, dass dir im Gegenteil eine Segnung gibt. J'ai envie de donner un exemple ici. Ich möchte hier ein Vous savez Beispiel combien d'années j'ai prié geben. pour mes études? Wisst ihr, wie lange ich für mein Studium gebetet habe? Tu pries, Du betest und weint. Et une nuit, le Seigneur vient. Und eine Nacht kommt der Herr zu dir Il dit, tu vois, tu es tellement focusé seulement sur ce point. Si regarde un peu toute la grâce qu'il y a autour. und sagt dir, du hast deinen Fokus so sehr auf dein Studium, dass du nicht mal die Gnade, die ganze Gnade siehst, Les gens sont was même devenus nebenbei chrétiens parce ist. qu'ils doivent absolument réussir les examens. Es gibt Leute, die sogar Christen geworden sind, weil sie unbedingt erfolgreich sein wollten im Studium. Les gens viennent à l'église Leute kommen in der seulement quand ils Gemeinde, sentent que non, son poste au boulot est mis en danger. allein wenn sie spüren, meine Arbeitsstelle ist jetzt in Gefahr. Et c'est là qu'on vient à l'église. Da kommt man in der On Gemeinde. montre même cet intérêt de vouloir servir. Wir zeigen sogar diese Interesse, Gott dienen Parfois zu même on wollen. sert sérieusement. Und manchmal dienen wir wirklich ernsthaft. Tout le monde se dit, ah, ce Und frère-là, cette jeder sœur-là. denkt sich, dieser Bruder, diese Mais en Schwester. réalité, quand on regarde le fond, Aber in Wahrheit, wenn wir dahinter tu es un schauen, Simon. du bist ein Et ma Simon. prière est que nous soyons une église Und mein Gebet ist, dass wir eine Gemeinde de werden. personnes qui mettent les intérêts de Dieu en avant. Eine Gemeinde werden von Menschen, die die Interesse Gottes vorne Ce n'est bringen. pas facile. Es ist nicht Quand je vous dis que einfach. ce n'est pas facile, ce n'est pas Und facile. wenn ich es sage, es ist nicht einfach. Je suis le fils d'un pasteur. Ich bin ein Sohn von Pastor. Et pour cette raison, Und aus diesem s'il Grund, s'agissait de moi, wenn es nur um mich ging, ah non, c'est qu'on a déjà dit à notre papa d'arrêter cette affaire il y a dann longtemps. hätten wir schon unserem Vater gesagt, er sollte mit diese Pastor-Dinge aufhören seit langem. Bon, on a peut-être seulement le pasteur dans l'église ici. Vielleicht haben wir nur hier den Soit certains ont Pastor. déjà vu ou bien aller lui poser la question. Vielleicht wissen es schon einige auch. Tu es là, tu dis, papa, je veux un nouveau lit, mon lit est cassé. Du sagst zu deinem Vater, ich brauche ein neues Bett, mein Bett ist irgendwie schon kaputt. Ah, au moment où on t'a acheté un nouveau lit, Und wenn man dir ein neues Bett kauft, du génisses. tu profites de cela. C'est là que vient un visiteur, on ne sait pas d'où est-ce qu'il est venu. Und da kommt ein Besucher, wir wissen nicht mehr, woher der Besucher Qui kommt. l'a envoyé? Wer hat ihn geschickt? Et on vous porte, on vous met au salon, au sol. On met juste à peine un matelas comme ça. Und man sagt, ihr werdet im Wohnzimmer schlafen, C'est nur quoi auf cette einer affaire? Chacun ne Matratze. peut pas rester chez lui. Und der schläft auf deinem Bett. Aber was ist das für eine Geschichte? Kann nicht jeder bei ihm zu Hause bleiben? Et croyez-moi, nous, Und glaub mir, wir on a fait des problèmes à notre papa. haben unserem Vater irgendwie Probleme Tu viens, verursacht. tu dis, non, papa, il y a une Du kommst situation und que du je dois sagst, régler à Papa, l'école. ich habe eine Situation in der Schule, ich muss es regeln. Pendant ce temps, on ne sait pas ce que Dieu lui a dit dans sa chambre. Und währenddessen weißt du nicht, was der Herr ihm gesagt hat in seinem Zimmer. Après, il vous dit, non, il n'y a pas d'argent. Und er sagt zu euch, es gibt kein Geld. Comme par hasard, tu l'accompagnais quelque part. Aber du hast ihn irgendwo begleitet. Et puis tu vois, non, il y a des gens qui sont venus, non, il y a telle situation de l'église. Et ils sortent de l'argent, tu dis, mais moi alors dans cette Und du affaire. siehst Leute, die zu ihm kommen, die sagen, ja, ich habe diese Situation, hilfe mir. Und er gibt diese Person Unterstützung, finanzielle Unterstützung. Und du meinst, und ich? Et croyez-moi, ça Was ist mit nous a mir? pris des années Und glaub mir, es hat uns Jahre gekostet, pour comprendre qu'est-ce qui poussait notre père à faire cela. damit wir es verstehen, warum unser Vater so Et gehandelt hat. je crois, Und ich glaube, pour tous ceux qui sont enfants de pasteur, für alle, die des Kinder serviteurs von de Pastor Dieu. sind oder von Diener Gottes sind, ils ont déjà vécu ça. sie haben schon was Sinon Ähnliches ceux qui erlebt. grandissent, vous allez vivre cela. Beaucoup Und- de courage à Elombe et les autres. Ça vient. Und alle, die noch klein sind, wie zum Beispiel die Elombe und all die anderen, sei ermutigt, ihr werdet solche Situationen même à nous tous erleben. ici. Und auch wir alle hier. Il y a des moments où on ne comprend pas Es gibt Umstände, die wir nicht les verstehen. décisions de certaines Es personnes. gibt Situationen, wo wir die Entscheidung Menschen nicht Mais il verstehen. y a quelque chose. Aber es gibt etwas. Il y a une chose qui pousse ces gens à agir comme Es ça. gibt eine Sache, eine Motivation, die diese Menschen dazu treibt, Et so c'est zu ça que handeln. j'aimerais aujourd'hui nous transmettre en quelques minutes et puis on va finir. Und das möchte ich uns vermitteln in einige Minuten und dann Très werden wir vite, je vais fertig juste sein. lire dans Galates. Ich möchte ganz schnell in Galater Peut-être que je ne vais même pas lesen. lire complètement, c'est le verset 5. Galater Kapitel.
Galates chapitre 5, Galater Kapitel 5, à partir du verset 13. ab dem Vers 13. Paul dit ceci. Paulus sagte, Frères et sœurs, tu peux interpréter directement. Galater 5, 13. Oui, Galates 5, 13. Chez moi, c'est à partir de 13. Okay. Brüder, Voilà. C'est à la liberté que vous avez été appelés. denn ihr seid zur Freiheit berufen worden. Seulement ne faites pas de cette liberté un prétexte pour suivre les désirs de votre nature propre. Nur gebraucht nicht die Freiheit als Anlass für das Fleisch, Au contraire, sondern soyez par amour serviteurs les uns des autres. dient einander durch die Liebe. Paul veut dire ceci. Paulus möchte Écoutez, Folgendes ce n'est sagen. pas en Hört vain zu. que nous sommes libres en Jésus. Es ist nicht umsonst, dass wir frei sind in Christus. Et Christ, oui, nous a appelés à être libres. Ja, Christus hat uns dazu gerufen, frei zu Mais sein. est-ce que cette liberté-là, nous commençons à l'utiliser pour détruire les autres? Aber nutzen wir diese Freiheit, um andere Menschen zu zerstören? Est-ce que cette liberté, nous commençons à l'utiliser pour induire les autres en erreur? Nutzen wir diese Freiheit, um andere Menschen dazu zu führen, Fehler zu Est-ce que machen? cette liberté, nous commençons à l'utiliser pour mentir aux autres? Nutzen wir diese Freiheit, um andere Menschen anzulogen? Écoute, ce à n'est pas parce que lügen. tu as eu la grâce de prophétiser que tu es obligé de prophétiser à tout moment. Es ist nicht, weil du einmal die Gnade hatte zu prophezeien, dass du ständig prophezeien musst. Même quand Dieu ne t'a rien dit, tu dois quand même Auch wenn Gott dir nichts gesagt hat, denkst du dich, okay, ich muss etwas sagen. Est-ce que quand tu analyses l'état de ton cœur, Wenn du wirklich den Zustand deines Herzens betrachtest, c'est l'amour qui te pousse à servir? ist es wirklich die Liebe, die dich dazu Paul dazu mentionne führt, cela. zu dienen? Paulus spricht drüber. Dans le tout dernier, au contraire, soyez par amour serviteur. Er sagt, sondern dient einander durch die Liebe. Croyez-moi, Glaubt mir, si nous n'aimons pas Dieu, wenn wir Gott nicht lieben, si nous n'aimons pas son œuvre, wenn wir den Werk Gottes nicht même si lieben, tu es l'athlète le plus rapide dans le service, auch wenn du der Schnellste bist im Dienst, tu vas t'arrêter un jour. wirst du irgendwann Tu aufhören n'auras plus damit. envie de faire quoi que ce soit. Du wirst es nicht mehr wollen zu dienen. Vous savez, Ihr- je préfère donner ces exemples Ich gebe diese parce que ça concerne ma Beispiele, vie, denn sie treffen mais mein aussi les Leben personnes zu qui sont à côté de moi. und auch Menschen, die mir nahestehen. Il y a des moments où Es gibt Momente, tu as envie de wo, dire, Seigneur, wo du sagen willst, qu'est-ce que je hey, gagne même dans ça? was gewinne ich im Dienst? Seigneur, Hey, je pouvais même moi m'occuper, faire mon dimanche calmement. ich könnte meinen Sonntag in aller Ruhe zu Hause Suis-je genießen obligé oder de me lever à anders. 5 heures? Muss ich unbedingt um Prier 5 pour Uhr un culte ou même quand aufstehen? les gens entrent, la personne te regarde seulement, allô, allô. Muss ich wirklich für Menschen, für einen Gottesdienst beten, wo wenn die Leute reinkommen, die begrüßen dich nur so, hallo, hallo. Mais si tu n'as pas l'amour, Aber wenn dir die Liebe fehlt, tu vas t'arrêter. wirst du Et irgendwann Paul mentionne aufhören. cela. Und Paulus spricht Il dit, drüber. soyons Er serviteurs sagt, lass uns Diener sein. les uns pour les autres Lass uns einander dienen par amour. aus Et Liebe. Jésus parle de ça Und Jesus spricht auch dans, drüber. dans Matthieu 6, In 33. Matthäus Kapitel 6, Vers 33. Donc si vous ne vous concentrez pas Wo er sagt, wenn wir unseren Fokus nicht halten, sur les intérêts du royaume, wenn wir unseren Fokus nicht auf das Reich croyez-moi, tu halten, ne peux pas te concentrer sur les intérêts du royaume glaub mir, dein Interesse können nicht bei dem Königreich Gottes si sein. tu ne portes pas en toi l'amour, un, pour le royaume, Wenn du in dir nicht die Liebe zu dem Reich Gottes deux, trägst pour le zuerst, service, und dann als Zweite, wenn et du trois, nicht pour die les personnes qui Liebe, sont avec toi dans le royaume, donc nos frères et nos sœurs. Amen. Also, du kannst deinen Fokus nicht auf dem Reich Gottes halten, wenn du zuerst nicht die Liebe für den Reich Gottes trägst, als Zweite, wenn du nicht die Liebe für den Dienst trägst und als Dritte, wenn du nicht die Liebe für deine Geschwister trägst. Amen. Amen. Est-ce que vous m'avez capté? Habt ihr mich verstanden? J'aimerais juste souligner quelque chose. Ich möchte nur jetzt etwas betonen. L'amour, Die Liebe, c'est lorsque le zèle, les émotions, l'envie de venir à l'église est partie. die Liebe startet, wenn das Eifer, die Emotionen, dieses Bock in der Gemeinde zu kommen, nicht mehr da sind. Lorsque le zèle, les émotions, Wenn das l'envie Eifer, de conduire Die les jeunesses est partie. Emotionen,
dieses Lust die Jugend der Gemeinde irgendwie aufgehört hat. Lorsqu'elle a envie de chanter, un papa le malheur de Wenn- faire toutes ces choses Wenn est du nicht parti. mehr singen willst, Papa le Malheur, wenn du nichts mehr tun willst, Et c'est là que tu te réveilles un matin. dann stehst du auf in der Früh Tu dis, muss ich es wirklich machen? und du stellst dir die Frage, muss ich es wirklich tun? Est-ce que je dois vraiment le C'est faire? pourquoi Paul mentionne dans 1 Corinthiens, Und deswegen sagt Paulus im 1. 1 Corinthiens 13, Korinther Kapitel 13, même si tu chantes comment, même si tu prophétises comment, si tu n'as pas l'amour, c'est vain ce que tu fais. egal wie gut du singst, egal wie gut du prophezeist, wenn dir die Liebe fehlt, dann ist dein Dienst umsonst gewesen. Je vais m'arrêter là. Ich möchte hier aufhören. Mais j'aimerais que tu ailles avec une pensée. Aber ich möchte, dass du diese Botschaft, dass